Ke a le dumedisa mo lebitsong le le maatla la morena wa rona e le go Kriste Jesu, amen. A re rapeleng mo lebitsong la Tate le la Morwa le la Moya o mokgethwa. Morena le modimo wa rona hoseng ga letsatsi re go leboga modimo matla ka moka. Wena o kileng wa re babala ra ba ra fitlha mo sena sebaka re bolokegile modimo matla ka moka. Papa tsena gare ga malapa a dipelo tse di utlwileng botlhoko modimo matla ka moka. O ba phumole meogo morena le modimo, o ba utlwele botlhoko konyana ya go loka, o ba utlwelele lona letsogo le di lokile modimo matla ka moka. Le ona mangwalo a sentse re tloga bala morena le modimo a tlhololofatse ko wena ka Kriste Jesu, amen. Lengwalo la rena re tlo le go mo bukung ya Ditiro tsa Bapostola chapter number 16 verse 25 to 26. Yona e ba le ka tsela e le mashigo gare Paulo le Silase ba rapela ba opelela modimo difela ba go lega ba theetša ba tshoga go kwala tshisinyo e kgolo ya lefase. Ha ba go a tekema le metheo ya ngwako o kgolego, mejako ka moka ya napa ya bulega, ditlemo ka moka tsa lokologo, amen. Yeo ke palo ya lentswe. Kgaogelo ya morena wa rona Jesu Kriste, lerato la modimo le kopano ya matshediso a moya o mokgethwa a di be le rena ka moka, amen. Batswadi ba ka ba rategang, hoseng a letsatsi re kopana le bana ba babedi ba e le go Paulo le Silase. Ho utlwala gore Paulo le Silase ba kile ba latlhelwa kgolegong ka morago wa gore ba kopane le mosetsana tsoko o ba a na le memoya e mebe e le go evil spirit. Lentswe la modimo le re ba re hentse ba mo rapela badudi ba mo ba befelwa ka khudu he ba bona tiragalo eo. Ba tshwara Paulo le Silase ba ba betha ga botlhoko, ba ba upisa botlhoko, ba ba gaugela diaparo, madi a tshologa mmele o otlhe mo ba tlemilwe ka diketane ba latlhela gore ba latlhela go kgolegong, amen. He ntse ba le go kgolegong ntse la modimo le re boshigo gare boshigo bo bogolo Paulo le Silase ba rapela ba opelela modimo difela ba ntse ba tlemilwe maoto le matsogo, mara ba tswela pele ba rapela ba sa batle go tseba gore ba utlwa botlhoko, bara ba rorisitse modimo wa bona. Ke rata go bolela le wena hoseng ga letsatsi gore wena he boshigo bo bogolo he bo fitlhetse o dira eng he boshigo bo bogolo bo fitlhetse, ka baka la gore boshigo bo bogolo bo fitlhela mang le mang. Boshigo bo bogolo a bo kgethe gore o mogolo or o monnyane, boshigo bo bogolo a bo kgethe gore o na le tšhelete or a bona tšhelete or wa ona tšhelete, o dira eng he boshigo bo bogolo bo fitlhile. Paulo le Silase he ntse ba rapela go diraga motlholo o mogolo, lefatshe la tshikinyega, diketane tseo ba be ba timilwe ka tsona di a tlemologa, le mejako ya kgolego le yona ya bulega, ga o banne thapelo e na le maatla. Lentswe la modimo le re ra kgolego le yena he a bona tiragalo eo a tshoga, ga bona mamati a bulega, a nagana gore motlhomong ba golegwa ba to tšhaba, a tseya tšhoša a re wa ipolaya. Paulo le Silase ba re awa mong wa rena o seke wa ipolaya ka baka la gore re sa feleletse, ga gona le moti wa rena a tšhabilego, re sentseng re feleletse, o seke wa batla go ipolaya. Ke rata go bolela le wena ka tšeko go seng ga letsatsi gore e ka ba motlhomong go na le ntho e utlwisang botlhoko, go na le ntho e tshwereng gampe, o seke go batlala le ke monagano wa go batla go ipolaya ka baka la gore modimo o sentsene a o rata. O seke batlala ke kgopolo ya go batla go ipolaya ka baka la gore o sentsene o le botlhokwa mo pela sefatlho sa modimo. O seke wa batla go ipolaya ka baka la gore ga o ipolaya o tla ba utlwisa batho ba ba ratang botlhoko. Tseba gore you are so special mo pela sefatlho sa modimo. Go o ipolaya o tlebe le re le wena o iphokoletsa matsatsi ao a bophelo. Tseba gore he boshigo gare bo fitlhile, tseba gore ka boshigo go tlosa le wena wa bona letsatsi, wa bona lesedi, wa tshwana le batho ba bangwe, a se bofelo ba lefatshe. Ya ba gona ra kgolego le yona le bagolego ba gae ba bona bogolo ba modimo, ba thaba ba itumela, ba thoma ba rorisa modimo ka tsela e makatsang ka baka la gore thapelo e na le maatla. Bana ba modimo ba ba rategang, thapelo ya pholosa, thapelo a e batle o tseba gore o rapela modimo o le ko kae, o ka o le ko kgolegong or ko kae, mara modimo o rutlwa bo botlhe mo re leng mo teng. So a re tsweleng pele ka go rapela ka baka la gore modimo o re rata bo botlhe. Le lona leuba le re le mo gare ga lona gona bjanong re tsebe gore re tlo le fenya ka thapelo ka baka la gore thapelo ke makgona tsotlhe. He ntse re rapela modimo already le ena sentse a itse ditlhoko tsa rona. O ka re mantswe a mabedi a re a balang re a boletseng a modimo o ka re thusa ra se fele pelo ra tswela pele ra rapela
ka baka la re modimo o re a tseba ditlhoko tsa rena, o ka re modimo a ka dira gantle. Amen.